Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para pilengah sami Bapak Ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita sami taksih dipun paringi kanikmatan kalian Allah Subhanahu wa taala arupi nikmat iman, Islam, ihsan, nikmat kesehatan lan ugi kesempatan sehingga kita taksih saged anglampahi satunggaling kewajiban inggih menika salat maghrib. Langkung-langkung salat maghrib kanthi berjamaah. Mugi-mugi amaliyah kita dipuntampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat dan salam ditansah kalimahaken dumateng utusanipun Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita bika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita sampun dumugi hadis ingkang nomor 19 saking kitab Arba'in Nawawi karya Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Bismillahirrahmanirrahim. An Abil Abbasi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, diriwayatkan dari Abbas, bapaknya Abbas, Abdullah bin Ibni Abbas radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhai keduanya. Abdullah bin Abbas niku seorang ulama yang mempunyai julukan yang sangat mulia. Di antaranya Turjumanul Quran, seorang penerjemah Al-Quran atau mufassir Al-Quran. Beliau juga dijuluki dengan Hibrul Ummah atau tintanya umat karena saking luasnya ilmu tafsir beliau. Ibu Abdullah bin Abbas. Bahkan Rasulullah pernah mendoakan beliau, Allahumma faqihhu fiddin, ya Allah berilah pemahaman agama terhadap Abdullah bin Abbas, wa 'allimhu at-ta'wil, dan berilah ilmu at-ta'wil. Ta'wil di sini maksudnya at-tafsir, ilmu tafsir Quran. Maka dalam banyak riwayat tafsir Al-Quran sering kita dapati riwayat tersebut sumbernya dari Abdullah bin Abbas atau Abdullah bin Mas'ud. Maka dua orang sahabat ini merupakan orang yang mempunyai riwayat tafsir yang sangat banyak, Abdullah bin Abbas dan Abdullah bin Mas'ud. Di samping itu ada yaitu Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib juga mempunyai riwayat tafsir yang sangat banyak. Nah, qala berkata, kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman, pada suatu hari. Jadi ini sing cerita Abdullah bin Abbas. Beberapa ulama menafsirkan atau menjelaskan di belakang di sini bisa bermakna beliau berada di belakang Rasulullah. Jadi beliau berdiri di belakang Rasulullah, artinya berjalan bareng bersama Rasulullah walaupun posisinya di belakang Rasulullah. Ada juga yang menafsirkan atau menjelaskan di belakang di sini adalah beliau Abdullah bin Abbas membonceng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya di unta. Jadi dibonceng nih di unta. Nah, kemudian faqala ya gulam, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Abdullah bin Abbas mengatakan kepada Abdullah bin Abbas, ya gulam. Ya gulam ini panggilan wahai dhewe nggih le ngoten. Wahai anak atau le. Ya gulam
Ini merupakan tanda rasa kasih sayang Rasulullah. Terus di antara bentuk penghormatan seorang muslim kepada saudaranya, saudara kandung itu dipanggil dengan yang tidak namanya asli. Contohnya dulure masing diceluk Mas, adike diceluk Dek. Ngoten niku adab ikram kepada saudara. Bahkan di zaman Rasulullah sering sahabat itu memanggil keponakannya dengan ibnu akhi atau keponakanku. Terus dipanggil mboten langsung jenenge. Mboten niku. Nek sakniki kan pun benten nggih. Pak Lee yuswane padha niku diceluk sinten? Mas. Terus Jeja niku kan umure sik alit, ora gelem diceluk Pak Lek, mboten purun dene. Celuke senengane napa? Mas Jeja. Nah, padahal memanggil dengan kata-kata seperti itu ada aturannya dalam Islam. Ya gulam, ya ibnu akhi, ya aban, ya ummah, bapak, ibu, carane dhewe kok bapak, ibu ora diceluk langsung. Nggih. Benten kalian tiyang barat niku nyeluk mase niku langsung jenenge. Jane jenenge mase John, celuk John walaupun umurnya terpaut banyak, adike umur 10 tahun, masih umur 20 tahun niku diceluk langsung jenenge. Beda dalam Islam. Dalam Islam sangat menghargai seperti itu. Nah, alhamdulillah nggih awake dhewe memberikan pendidikan kepada anak-anak kita untuk memanggil pamannya dengan yo Pak Lek, nek ora Pak Po, nggih ngoten niku, nek paman niku nek awake dhewe. Nek napa bule nggih diceluk bule, bupuh ngoten niku. Itu satu adab di dalam Islam. Ya gulam, inni u'allimuka, sungguh aku mengajarkan kepadamu kalimatin, suatu kalimat yang sangat penting. Kalimat yang dijadikan sesuatu yang sangat penting, kalimat di sini. Ini. Jadi Rasulullah SAW mengajarkan kepada Abdullah bin Abbas ketika beliau memboncengkan Abdullah bin Abbas di unta. Jadi di belakangnya ten wingkinge ngoten niku. Kalih mlampah, kalih diparingi nasihat, ya gulam le tak kandhani, tak warai kalimat sing penting. Kalimat sing penting. Napa niku? Ihfadillah yahfadka. Ihfadillah dari kata hafadha yahfadhu, menjaga. Jagalah Allah yahfadka, maka Allah akan menjagamu. Nah, makna ihfadillah, jagalah Allah adalah jagalah perintah-perintah Allah dan jagalah larangan-larangan Allah. Iki pun kula jelasne pertemuan kepengker. Menjaga Allah bukan berarti kita menjaga Allah secara zahir. Allah mboten butuh dijogo. Justru kita membutuhkan penjagaan dari Allah. Ya, nek ditafsirkan tidak boleh kita mengatakan Allah perlu dijaga, tidak. Ihfadillah, jagalah Allah, maksudnya jagalah perintah-perintah Allah. Menjaga perintah Allah dengan melaksanakannya. Allah memerintahkan sholat, ya dhewe njaga sholat niku nggih melaksanakan sholat. Allah memerintahkan poso Ramadan, njaga poso Ramadan niku carane nggih melaksanakan puasa Ramadan. Mboten namung dijaga tok, aku njaga salat. Njaga salat berarti tak apalne tok. Diapalne tok subuh iki jam ngene, dhuwur jam ngene. Tapi mboten dilampahi. Itu belum masuk ke kategori menjaga. Menjaga Allah adalah menjaga perintah-perintah Allah,
baik itu yang wajib maupun yang sunnah. Kepengker kula sampun nerangaken, baik itu amalan yang wajib maupun yang sunnah kita jaga bersama-sama. Jaga bersama-sama. Bahkan akhir zaman ini ada sunnah-sunnah dari Rasulullah, ya. Karena banyaknya kaum muslimin yang tidak melaksanakannya, sehingga seperti atau seolah-olah dia hilang sunnah tersebut. Contoh sunnah al-mahjurah, namanya sunnah al-mahjurah, sunnah yang sering ditinggalkan oleh kaum muslimin. Di antara sunnah yang sering ditinggalkan oleh kaum muslimin itu napa? Yang sering ditinggalkan apa? Doa sesudah tidur, bangun tidur, ya. Coba nek disensus niki wau wungu bangun tidur ingkang donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur niku pinten? Nggih. Rata-rata awake dhewe lali. Ya. Pokoknya nek wis nek HP langsung dicekel HP ini, atau nggih ada keperluan yang lain wis sing dipikirne niku. Atau sunah-sunah yang sering ditinggalkan, yang sangat sering ditinggalkan niku napa? Ya, sunah wudu ketika hendak melakukan aktivitas, ya. Itu. Ada juga sunnah yang juga sering ditinggalkan, inggih menika salat 4 rakaat sebelum salat asar. 4 rakaat dua-dua. Jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Itu banyak kaum muslimin tinggalkan. Atau bahkan salam 2 salam. Itu sering ditinggalkan. Maka orang yang menjaga perintah Allah, yang bermakna menjaga Allah yaitu bermakna menjaga perintah Allah, maka niscaya yahfadka, Allah akan menjaga orang tadi. Jadi sebab seseorang itu dijaga oleh Allah adalah seorang hamba menjaga Allah dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Ya. Artinya kedekatan seorang hamba dengan Allah itu bisa diukur dengan ketaatannya. Terus awake dhewe nek pengen roh derajatku ki nang Gusti Allah ki sepiro to? Itu bisa diukur dengan ketaatan kita menjaga Allah dengan menjaga perintah-perintah Allah dan menjauhi larangannya. Seperti itu. Niku wis sudah ketahuan posisinya awake dhewe. Seperti itu. Inilah ihfadillaha, jagalah Allah, yahfadka, niscaya Allah akan menjagamu. Subhanallah. Nek awake dhewe pun dijaga kalih Allah niku pun liyane niku tidak bermanfaat segala bentuk kemadharatan. Kemadharatan niku musibah apapun, serangan apapun, terutama serangan jin iblis. Jika seseorang itu sudah dijaga oleh Allah, maka tidak akan bermanfaat serangan iblis, godaan setan itu mboten manfaat. Contoh, subhanallah, sahabat yang sangat dibenci oleh setan, bahkan setan kalau bertemu dengan sahabat ini lari terbirit-birit, yaitu sinten? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu dijuluki dengan Al-Faruq, yaitu pembeda, pemisah antara hak dan batil. Beliau sangat tegas dalam hal syariat. Ya, nek syariate ngene ya ngene.
Halal halal, haram haram, oleh dilakoni, ora oleh ditinggalne. Itu Umar bin Khattab. Perintah Kanjeng Nabi ngene wis dilampahi. Larangane ngene ora perlu mikir. Mboten perlu dihitung-hitung, kok nek tak lakoni kok nek tak tinggalne piye, tak lakoni piye. Mboten cek ngoten niku. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dijuluki Al Faruq karena ketegasan beliau dalam Islam. Sing bener diomong bener, sing salah diomong salah. Dampaknya Allah menjaga Umar bin Khattab sampai setan pun kalau ketemu Umar bin Khattab lari, melayu. Jadi Umar lewat nang ngarepan niku demit niku wis melayu. Melayu mlengos. Jadi lewat ngarepan niku umpamane nggih Umar metu kok kidul. Setane saka lor, saka beran terus ngidul. Nah kok kae sapa Pak? Didelok tibae Umar langsung nyolot melayu. Ngoten niku nek Umar melayu petok kancane, "Nyapa kowe kok melayu?" Terbirit-birit, terkencing-kencing. Napa malih? Wis pokoke dia takut. Ning kono ana Umar, aja lewat kono. Ana Umar. Wedi. Setan itu ketemu Umar takut bukan main. Wedi. Ajre. Nah, benten nek setan petuk karo awake dhewe. Nggih to, awake dhewe kok kidul ngono. Setan roh. Weh, cah. Wah nyeluk kancane. Wes teko saya wonge wis teko. Ini saat yang tepat untuk menggoda dia. Wes awake dhewe sifat menungsa, sifate ade ngono. Nggih. Nek Umar niku nggih tidak bisa digoda oleh setan. Setan semuanya lari dari Umar. Tapi kalau kita nggih, setan niku malah seneng karo awake dhewe. Gitu. Malah seneng dicewedhain. Leh nggodha setan niku saka ngarep ra iso saka mburi ra iso saka tengen ra iso saka kiwa, saka dhuwur. Kabeh awake dhewe dirumpung karo setan. Ini ngoten niku. Ya, cobi monggo awake dhewe muhasabah, introspeksi. Kadang-kadang setan niku nggodha awake dhewe bab masalah napa masalah ibadah. Bab masalah ibadah. Aja salat, aja budal ning langgar. Wis to, tenang ae salat ki. Soal nek pas Jumatan ae. Serasa salat. Wis to, tenang. Nah, awake dhewe ora ngrungokne tidak mendengarkan setan. Wis aku ki ora bakal ora salat, aku mesti salat. Nah, apakah setan tinggal diam? Mboten. Golek cara liyane, Pak. Dalan liyane. Sik iki kelemahane apa wong iki? Digodha kon ninggalne salat gak iso. Ya, saiki digodha masalah gawean. Loh, masalah pekerjaan. Loh, kalau dulurmu kae sugih kaya ngono. Kae iki korupsi. Korupsi iki nek ora konangan gak apa-apa. Misalnya ngoten niku nggih. Nah, akhirnya napa? Tetep dhek teguh, aku moh korupsi, aku moh nyolong, pokoke olehku sepiro sing penting halal. Nah, mboten tedas malih. Apakah setan berhenti sampai di situ? Tidak. Setan niku luwih pengalaman, umure luwih dawa timbang awake dhewe. Nah, terus napa? Ketelu sik iki ketoke urusan warisan iki. Nah, warisan ae. Dipancing urusan warisan. Lho, deloken lho. Ya, awakmu bagianmu sakmene. Kayak kakanganmu kayak oleh sakmono. Awakmu ora meri. Terus digodha piye carane ben awake dhewe tergelincir, ben awake dhewe salah, trucut dosa. Nah, jelalah awake dhewe diberikan kekuatan oleh Allah. Gak. Aku mau nuruti apa? Nuruti setan. Wis pokoknya aku wis bismillah. Apakah setan terus putus asa? Mboten mungkin putus asa. Setan niku lek duwe karep niku tenanan kok. Nek duwe cita-cita niku tenanan. Dia mempunyai berbagai macam
cara. Nah, setan mikir nih, oh iki masalah bondo donya gak mempan yo. Saiki masalah wong wedok. Wah, wes kowe. Bagaimana caranya biar tergelincir? Wah, langsung masalah wong wedok. Nah, wong wedok mempan ora? Nek mempan, wes alhamdulillah. Sak napa? Nah, terus mulai melangkah saithik-ithik kalau deloken kae tanggamu ora ayu kae. Wah, ngono. Terus melangkah seperti itu. Nah, apakah setan tinggal diam? Wis dhek wis kepencut pisan. Mboten. Terus digedhek-gedhekne disurung neh, maju sithik engkas. Sithik neh, terus seperti itu. Masya Allah. Setan tidak akan pernah rela kita itu berbuat ketaatan. Setan tidak akan pernah rela kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pernah ada satu hadis, ini hadis ingkang masyhur. Setan itu membangun singgasananya di atas air, di atas samudra. Setan membangun singgasananya di atas samudra. Nah, suatu ketika, setan itu nggih wonten rajane iblis. Iblis memanggil satu persatu, menanyakan kepada setiap setan yang sudah menggoda anak Adam. Anak Adam ini nggih awake dhewe. Ada setan pertama laporan. Wahai raja, kula dinten niki sampun mateni wong, sampun napa? Nggodha wong ben mateni kancane. Terus napa? Jawabe iblis niku, alah kuwi biasa. Biasa. Lanjut urutan selanjutnya. Wah. Nah, urutan selanjutnya maju meneh. Wahai raja, dinten niki kula sampun nggih. Sampun nguju-ngujuki wong ben ngombe arak. Kula berhasil. Terus apa jawab raja? Iblis mengatakan, alah kuwi wis biasa. Biasa, aku gak terkejut. Terkejuti gumun. Aku orang gumun nek kowe ngomong ngono wis biasa. Kabeh setan ya iso nek ngono kuwi. Nah, proses ya urutan nomor selanjutnya silahkan laporan. Dino iki awakmu nyapa? Wah, setan yang ketiga ngomong. Wahai raja iblis, alhamdulillah. Setane ngomong alhamdulillah. Ngene niku tambahan kula mawon nggih. Nah, terus ngomong setan, kula dinten niki sampun misahne antarane suami istri dikesahne. Nah, langsung raja setelah mendengar itu, raja iblis mengatakan, bagus, wes jempol, mantap. Nah, iki sing tak tunggu-tunggu iki. Akhirnya diambilkan mahkota, diwehne neng setan niku wau. Wah, pinter kok. Iki sing tak tunggu-tunggu. Nah, Masya Allah, dari kisah ini apa? Di antara tujuan utama iblis, setan itu adalah memisahkan antara suami istri, Pak. Masya Allah, itu hadis masyhur itu. Maka riyen piantun ingkang nggih kena jin niku kan mriki. Terus kula disuwun ken ngruqyah ten mriku. Kula mboten ngruqyah. Kula namung critakne niku wau nggih crita sami. Jadi dia ini dua suami istri. Yang istri ya niki sering digoda jin. Terus nggih kerep nesu-nesu pengen pegat. Nah, terus kula critakne niku crita niki. Nah, awalnya niku meneng ngrungokne. Setelah kula cerita tujuannya setan niku memisahkan suami istri, langsung emosi, langsung jene metu. Wah, tatapan matane niku abang nggih melorok iku lho. Wis kula nggih diploroki nggih rada piye ngoten nggih.
Wah, iki piye iki? Terus kalau ngeten. Nah, ngeten Bu ya. Jadi begini. Kamu keluar sekarang. Ya. Keluar sekarang, tak wacane ayat kursi apa metu. Iki urung tak wacane ayat kursi lho. Kula ancam ngoten. Nggih, ya jenenge setan kan kudu dikononi. Jadi kula nggih dereng napa maos Al-Fatihah, Ikhlas, Falak, Anas, ayat kursi kan ayat-ayat ruqyah ngoten niku. Niku sampun ndek ini ngerasa terancam. Tak wacane tenan ya. Tak wacane tenan iki. Nah, kula ngoten niku. Akhirnya napa? Metu. Ya wis, aku iki metu tapi telung wulane aku balik rene. Wis disemayani ngono. Ya Allah. Iki enek ngono. Sak-sakmu balik orang tak wacane tenan niku. Akhirnya kalih nggih ngoten niku. Lemes akhir ibu ini, Masya Allah ngesane. Niku tujuan iblis ngoten niku, mesahne antara suami istri. Piye carane ya wong omah-omah iki ben pisah. Akhirnya ada satu permasalahan kecil digwedekne karo setan. Ya, ibuke leh goreng tempe gosong ngono karo setan lho deloken. Lek goreng tempe gosong, kowe ora lara ati ngono kuwi. Bojomu kaya ngono ora iso masak. Delokan kaya ngono kuwi. Akhire disulut, Mak. Piye carane ben bojone nesu? Ben bojone nesu, ben awake dhewe wong lanang-lanang iki ben nesu, terus mengucapkan satu kata-kata akhirnya menyakitkan istri kita, akhirnya timbul permasalahan sampai akhirnya meneng-menengan. Wis nek meneng-menengan iku wis setan sewenang ini sehewe, tak leren bar ki engko tak uju-ujuane nek. Piye carane ben pegatan? Iku setan niku. Nah, ate niku Masya Allah. Pramila piye carane setan seperti itu. Inilah nggih wangsul malih ihfazillah yahfazka. Monggo kita jaga menjaga Allah dengan menjaga perintah-perintah Allah dan menjaga larangan-larangan Allah agar kita tidak melaksanakannya. Menjaga larangan ya contohnya larangan-larangan itu ya termasuk nih masalah panganan, masalah rezeki pun diatur. Awake dhewe pareng golek rezeki tapi piye carane rezeki sing halal. Awake dhewe oleh mangan tapi mangan ingkang halal, gak oleh mangan babi, gak oleh mangan didih, gak oleh mangan nggih kewan sing dereng disembelih kanthi waosan basmalah, gak oleh mangan bangkai. Nggih, tidak boleh memakan yaitu binatang-binatang yang menjijikkan. Mangan ula, mangan kalajengking, nggih, mangan coro. Ngopo enek sing wonten wong Cina niku apa-apa ya dipangan. Awake dhewe kan wong mangu ya rohe ngono ki menjijikkan. Tapi di belahan bumi yang lain ada orang yang memakan kalajengking. Ngoten niku nggih. Kok wong aneh men wong gedang goreng sik enak. Yo golek yang aneh-aneh mawon. Ya seperti itu. Barang-barang yang menjijikkan atau bangkai. Nah, termasuk bangkai pitik ditabrak motor niku nek wis mati nggih pun mboten pareng di maem. Tapi pas kejet-kejet niku nanti beleh pisan ngoten bismillahirrahmanirrahim beleh niku dados halal insyaallah. Ya, ihfadillah yahfadka. Barang sing dereng kantenan halal ampun dimaem. Sesuatu yang haram kita jauhi. Nah, baik itu perintah menjauhi satu perbuatan. Misalnya perbuatan dalam Islam itu ada perbuatan-perbuatan yang dilarang. Nggih, gak oleh ngapusi, gak oleh menghasut, gak oleh ghibah, namimah, gak oleh fitnah, gak oleh nyelatu, gak oleh mengolok-olok, menjelek-jelekkan orang lain. Tidak boleh membesar-besarkan atau menceritakan aib orang lain.
Niki sing kerep niku. Nggih. Atine awake dhewe monggo dikoreksi Mas. Nek awake dhewe roh aibe tanggane awake dhewe, aib niku nggih keburukan, kejelekan yang dimiliki saudara kita, apakah kita tergoda untuk menceritakan kepada orang lain atau tidak? Itu kualitas awake dhewe, kualitas imane awake dhewe. Jadalah awake dhewe roh iki wong iki duwe aib. Nah, apakah kita dengan bangga menceritakan kepada orang lain padahal itu haram? Ya, subhanallah. Apa malah awake dhewe seneng nyeritakne, nyebar-nyebarne aib? Aku roh aibe cah kuwi. Akhirnya napa? Dicerita-ceritane. Aku ki roh dhek mbiyen ki nate ngene. Masyaallah. Padahal orang yang merahasiakan aib saudaranya, maka Allah akan rahasiakan aib dia di akhirat. Orang yang suka menceritakan, mengumbar aib saudaranya, maka Allah akan buka semua kesalahannya kelak di akhirat di hadapan seluruh manusia. Niku ancamane Allah, Masya Allah. Awake dhewe iki jenenge manungsa, ditek dari dadi manungsa iki mesti duwe aib, duwe salah. Sak alim-alime wong, nggih, sak kiai-kiyaine wong niku mesti duwe aib, duwe salah. Ada keburukan, ada kejelekan yang dia sembunyikan dan Allah tutupi. Jika aib itu kita ketahui kemudian kita sebarluaskan, maka Masya Allah niki dosane Masya Allah. Pramila Bapak Ibu, monggo awake dhewe niku sing ngati-ngati nek roh eleke wong liyan niku ngati-ngati. Mumpun diceritakne, disebar-sebarne. Wah, aku roh eleke kae. Wis disimpen nggo awake dhewe. Seperti itu dan dilupakan. Nah, kemudian ihfadillah tajidhu tujahaka. Ihfadillah, jagalah Allah, maka engkau akan dapati Allah di hadapanmu. Jika kita menjaga Allah Subhanahu wa taala, maka Allah berada di depan kita. Di depan kita, maksudnya Allah yang akan membimbing hidup kita karena di depan. Nah, pemimpin ini kan di depan. Nah, pemimpin ngoten niku. Jika kita taat menjaga perintah Allah, menjaga Allah Subhanahu wa taala, maka Allah berada di hadapan kita, berada di depan kita, membimbing jalan hidup kita. Ada akhirnya mboten tersesat. Karena di hadapan kita Allah Subhanahu wa taala dan Allah sebagai pelindung kita, mboten ngajeng. Idza sa'alta fas'alillah, jika engkau meminta sesuatu fas'alillah, maka mintalah kepada Allah. Awake dhewe niki nggih butuh rezeki, butuh iman, nggih butuh napa kebutuhan napa kemawon, itu pada dasarnya kita butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dhewe nyuwun ten Gusti Allah, ya Allah. Nah, kula niki makhluk ingkang lemah, kula nyuwun dumateng panjenengan. Itu. Idza sa'alta fas'alillah. Nah, maka kualitas iman seseorang bisa diukur dengan seringnya dia berdoa kepada Allah. Maka kualitas iman kita itu bisa diukur dengan ya seringnya kita berdoa, beribadah kepada Allah, meminta kepada Allah. Masih awake dhewe pas mboten butuh niku. Contoh misalnya nggih, ada ini pun diparingi kecukupan hidup, tapi ada tetap njaluk ten Gusti Allah. Lah napa kurang? Nah, meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah bukan berarti awake dhewe terus njaluk luweh ngoten mboten. Artinya itu bisa bermakna untuk menjaga hubungan kita kepada Allah, kita selalu berdoa, ndonga ten Gusti Allah. Nah,
Itu bisa bermakna demikian. Wa idasta'anta, jika engkau meminta pertolongan, fasta'in billah, maka mintalah pertolongan kepada Allah. Minta pertolongan. Jika kita meminta pertolongan kepada manusia, maka ketahuilah bahwasannya manusia itu adalah sebab dari pertolongan Allah. Nah, wong liya iso nulung awake dhewe mergo dikuatne oleh Gusti Allah, diberi kemampuan oleh Gusti Allah. Niku. Wa alam annal ummata, dan ketahuilah bahwa sesungguhnya annal ummata, sekelompok manusia, lawijtama'at, mereka berkumpul ala ayyan fa'uka, untuk memberikan manfaat kepadamu, bisyai'in lam yanfa'uka, maka mereka melaksanakan hal tersebut illa, kecuali bisyai'in qad katabahu Allahu laka, kecuali sudah ditakdirkan, diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki maksudnya, ketahuilah jika seandainya seluruh manusia berkumpul, ini sempun boten sah ado-ado menungso nggih, wong mangu misalnya. Jika seandainya seluruh penduduk Mangu berniat untuk memberikan keselamatan kepada dirimu, ya, mereka tidak akan mampu untuk memberikan keselamatan, memberikan rezeki, memberikan perlindungan kepadamu kecuali atas kehendak Allah. Niku kecuali atas kehendak Allah. Umpamane nggih awake dhewe ya wong RT 6 niki urunan 1 juta. Terus meh dihadiahne ten sinten? Urunan nek umpama ten RT 6 niku berapa kakak niku? Nah, itu misalnya hitungnya wong 100, nggih. Wong 100 niku berencana untuk memberikan hadiah 100 juta ten pondok mriki misalnya nggih, pondok mriki. Nah, ya, pemberian 100 juta itu ya, itu adalah kehendak Allah, atas izin Allah. Jika Allah tidak menghendaki uang itu 100 juta itu sampai ke pondok ini, maka tidak akan sampai sama sekali. Ya. Rezeki ini uang 100 juta itu adalah wasilahnya, adalah penduduk RT 6 tadi. Semuanya sumbernya dari Allah, takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku ben awake dhewe mboten sombong. Umpamane awake dhewe gadah rezeki, iki rezekiku tak wehne ning wong fakir miskin. Iku ben awake dhewe mboten sombong. Oh tibake rezeki mung titipane Allah. Aku diwai kemampuan oleh Allah untuk memberikan, menginfakkan harta tersebut. Wa alam annal ummat, ya, wa ini istama'u, dan seandainya manusia itu berkumpul ala ayyadurruka, untuk memberikan madarat, kecelakaan kepadamu, lam yadurruka bisyai'in lam yadurruka, maka mereka tidak akan dapat memberikan kecelakaan terhadap dirimu illa, kecuali bisyai'in qad katabahu Allahu alaika, kecuali hal tersebut atas izin takdir Allah Subhanahu wa taala. Dan itu sedaya niku takdir izine Allah. Awake dhewe saged budal ten masjid niku nggih takdir kemampuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umpama nggih naudzubillah nek awake dhewe suatu ketika kecelakaan atau diberikan sakit, itu semuanya atas izin Allah. Umpama enten wong sing maringi nggih, dhewe pas mimik ngeten iki enek sing maringi racun misale nggih, racun dikeki racun tikus napa racun apa. Terus akhirnya dimimik niku. Nah, racun itu tidak akan bisa memberikan pengaruh kepada badan kita kecuali atas izin Allah. Pun to niku atas izin Allah. Niku akidah tauhid awake dhewe ngoten niku. Dados sedaya
peristiwa jagat niki semua niku peristiwa tentang kebahagiaan, keselamatan, atau itu tentang kecelakaan, musibah, bencana, itu semua atas takdir Allah, atas izin Allah. Ya, bahkan setan yang bisa mengganggu kita, setan yang bisa menggoda kita, itu juga atas izin Allah. Atas izin Allah. Masya Allah. Jadi semua peristiwa di jagat raya ini semua atas takdir dan atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, rufi'atil aqlamu, telah diangkat pena takdir, wa jaffatis suhuf, dan telah terbuat buku-buku takdir itu sudah selesai dibuat, maka tidak ada perubahan takdir. Ya, tidak ada perubahan takdir ketika sudah terjadi. Ketika sudah terjadi ya sudah. Itu adalah ketetapan Allah. Nanging wangsul malih takdir niku bisa dirubah. Yamhullahu ma yasha, Allah bisa menghapus suatu takdir, ngrubahnya kanthi napa? Nggih kanthi donga, kanthi amal saleh, sedekah. Nek awake dhewe nggih umpama naudzubillah nggih ditakdir elek, terus awake dhewe sedekah, itu sedekah tersebut bisa merubah takdir kita yang mulanya takdir buruk menjadi takdir yang baik. Niki intisari dari hadis nomor 19 kitab Arba'in Nawawi. Mugi-mugi saged dipahami. Hadis niki diriwayatkan oleh Tirmidzi dan beliau mengatakan hadis hasan sahih. Mugi-mugi saged dipahami. Mungkin Bapak Ibu wonten pertanyaan? Wonten pertanyaan mboten? Mugi-mugi sami paham sedaya ya. Insyaallah. Monggo kita tutup nanti doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.